tuwing dinamaranon. Ketang milabasan minunang panahon, yapaing Mayor Balending Concepcion. At titip paglasang mikipusong mayak, ing panugali ng panlubyang masampat. Que kayo sabihan ko hindi nang milabas yang vice-gobernor Balending Perla. Makalunos-lunos hindi nang Aquino, que kang milabasan bulaning Agosto. A 21 Aldo yung Domingo, in que mataya ng Senador Aquino. Anyang patende po'y maganak ang tao, anyang patipaya ketang areplano. Buklat yung TV, yung pati na rin radyo, hanggang balita kang Ninoy Aquino. Anyang burol daning maganak ang tao, karin kimpis ang bangking Santo Domingo. In memory kaya pilit den papalto, itang legal man dininan den kaso. Anyang milabas na yung mapil na naldo, keng pangamaten maganak ang tao. Pukalarang manding kaya dinalo, parakit yamoy bangke ng Aquino. Anyang makit dane bangke ng Aquino, eno may bugtag bang betis na rin tao. Anyang nakit dane anyo ng Aquino, Diyos ko at makaniyan berilanding tao. Anyang lakad daneking diretsong dalan, papunta na keting sentrong Kapampangan. Den kayang kabalansero bungan dengan, lalabas sa sakin, pala ng medalan. Kabang lalakad delibutan ning dalan, taong mamantabe, isasabihan dengan. At ngarang sasabi kitang kagulutan, Beryl de Aquino alang kasalanan. Kabang tatakbang delibutan ning dalan, makalunos-lunos ing kayang tikigan. Bakas na ning luwayo, eyo kamalayan, bayan Pilipinas kayang panamdaman. Ninoy Aquino, tutong pikabalwan, king tunay ang martir, king kasakitan. Dengang Pilipino, pasay ang nandengan, king pangamatena, tao yung marangal. Anyang miras na yaking kayang kutkutan, Balending Concepcion, liguran ang lutal. Den malugod kaya pugo na ilangan, sa kagugulisak libutan ning dalan. Inggugulisak dat ngarang sasabi, kagana kang tao o ba't berilande. Mekibat yung metong at nga ng sinabi, pero bayaniya kayang pangamate. Malagwat salita at layon ding balik, bakit sabing mayak maganak ang pari. Dasan ang pisang banlayon patok ng den, bangke ng Aquino para pagmisare. Kabang pagmisare keti Kapampangan, tao king Bulacan manenayan o man. Aslag na ningaldo at kapalipal yan, hanggang sakripisyo ibabalik.
katandangan. Anyang ilwaldane karin king pisamban at layon linakan matulid adalan. Anyang miras na ya partinin Bulacan kaong manenaya bisarayang dalan. Malago ang salita lupang kapampangan anyang yatad kaneking kayang kutkutan. Dengan estudyante lang may mag-aral, yabe-yabe lang ang kayang kagulutan. Anyang malapit neking kayang kukutan, daw mamantabe malungkot no datang. Tukurang buntok dayat na rin kanuan, yung luarang mamagos tutuntun king dalan. Anyang ilobdane ketang kukutana, daong mamantabe ay mamanangis na lang. At narang sasabi ketang kabilyana, Ninoy bayani ka, di ka naging